Kua wä bi dhit wɛy ilɛ wä Nuäärä a gua̱c kɛ bul ce̱tkɛ jiɔkɛ. Ɛn ɣöö jiɔkɛ ji̱ bi ji̱n a dɔɔny ni cäth rɛy kakɛ ci bi a dɔɔny ni kuɔɔk. Ciɛ ɣöö bi ciöt bi a dɔɔny ni mi gɔaa. I̱ yɛn i̱ bi yɛn a dɔɔny ni kuɔɔk, lo̱c yɛn ɣöö bi yɛn a dɔɔny ni cäth rɛy kakɛ. What wrong with you? Wut mɛ gat mi ran a lɛt kɛ mɛn ca lɛ Borathir. Dɛ kɔn a cɔl Borathir. Mɛn an cɛ jiök ci kɔn dual bä ko ba ciöt ba cɔl bä. Ɛnɔnɔ ala lɛn mi lɛn na kɛ jɛ. A lɛn mi gɔaa lɔŋ. Cɛ gaat kɔn ti ŋuan cɛ kɛ lat. Kä yot lɛn na kɛ kɛ yot tian lɛn na kɛ yot ki̱n ŋuan kärɔ̱diɛn. Lɛt buny kɛ yot ki̱n bäkɛl. Ɛnɔnɔ. So diɛl mɔ, ɛ diɛl mi tekɛ jɛ wut. So tɛk ram mi ci nɛ jiɛk walɛ mi bɔm ba ŋic fatu jɛn dit ba ŋic ŋäcɛ kɛ, bɛ kɔn mɔc kɛ dit mɔ dit ba ŋic mi ŋic dit ba ŋic wɛ kɛl yɛn jɛ wur mɛ. Banɛ kul liŋ jɛ. Ŋa kɔn ci nɛ ŋäc i̱ ba ŋic bɛ wul nyuɔth yɛ jɛn i̱ ba ŋic. Wa ala mi ŋic dit kɔn wä kɛl. Wee Gaa-jiök mi cɛ ka kɔrɔ mɛ. Kula kuan kua rɛ jɛ kua dhiet kua rim kua bä thɔl. Ci dole ya kɛ cak thin mi ciɛ jiɛk. Cɛ kuany kɛ tɔŋ ji̱ rɛ̈ɛ̈k wanɛ thin la wa ɣɔl kɛ ta̱a̱ wun. Cɛ ŋa̱n a ɣal a that mi ciek dee diɛn a naŋ la ja wa wɛ̈ɛ̈k. Continue. Ɛn cɛ duel yɛ ci ciek ciek do̱r kä liep ben a ɣa bä tok lak. Ɛn a wa bä ɣec ni wɛ̈ɛ̈k. Cakɛ cieŋ jiɛ män cɛ ŋa̱n a ga̱a̱r yɛ kɛ ruëë mi cie wä tim la ja wi̱i̱ nɛn wal te. Moc cul lɛ wä nɛn bi ga̱a̱y. Wut dee barɔ kɛ thiec ji̱n. Wut mi barɔ kɛ thiec ji̱n cɛn a bɛl bä. Ram bath ɛ bɛ ŋɔc cɛn a bɛl bä ram mi nyuur. Mi ci jɛ yɛ to̱ŋ ŋɔŋ cɛn a bɛl bä ci nyuur gɔaa. Ci jiɛn gɔaa ci nyuur gɔaa guath ku diaal a ka thuk i̱ thiak thiak ti ka biɛn thilɛ ma buth kɛ di mi wa pär ni diaal. La ciɛ ŋuan bar kɛ yɛ ŋuan. Mëë ci dhol rɛw rɔ bar rɛy ram mi wa kä käp thilɛ lɛŋ ni cum. Rot cio ca gɔc gɛn rot. Rot mäc, rot mäc kɛ rot waat kɛ kɛɛt kä ci piɛm kɛ luk kɛ luk. Ciö kɛ bap kɛ yɔt kɛ diaal ma ram kän duel. Tɛm tɛm ki liŋ jɔr, tɛm tɛm tɛ jɔr. Ci kɔn tɔ̱ cäŋ. Ya. Mëë ci tuac. A lo kä lɔc ro̱ŋ mëë go̱o̱ri ken ki̱n ɛ jɛ kɛ ci tuac. Kä ŋu la lil nyɔk bä tɔ̱ ni jɛ nyɔk kɛ dämaar kä ci mëë go̱o̱r lɔc wi̱i̱ ɛ cɛ ro̱ŋ. Ba duɔ ji̱n ci understand. Ci duɔ cɛ blackmail, cɛ blackmail bɛ moc yu cɛ blackmail ci wä ti go̱o̱r kɛ lɔ dɛ rɔŋ go̱o̱r. Ɛŋu nhɔk yɛ jɛ kaŋ gi̱i̱ bä ci moc yio̱w ni kɛ kui̱ go̱o̱r i̱ ba i̱ bia kul tɔ̱ yɛ ran. Ŋu mi go̱o̱r yio̱w ŋu ci ŋäc yio̱w ti moc yio̱w. Ok, kä jɛn kuɛ moc. Kuɛ jɛ moc. Kä jɛn bi kul moc kuan go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p nhɔk yɛ ba i̱ tuac kɛ jɛ kɛn kɔn ci kɔn tɔ̱ ɛ ji̱n ciɛ gɛ. Bɛ ka. Ŋu kin ŋä thiec ɔ te go̱o̱r ɛn go̱o̱r ɔ yio̱w tinɛ gɛr ɔ dɔ̱ŋ di kulɔ tuany ji̱ ba i̱ kul moc yio̱w. Ok. A kua kɛn jɛ cɛ gɛ. Ko thilɛ, I don't have a explain. Cɛn a go̱r bä kɔn explain lɔŋ kɔ bä kɔn gak. Ciɛ go̱r bä kɔn ruac lɔŋ bä kɔn gak. Some of you girls, thinkun without thitiani kɛ very shapeless ni lɔŋ, very ugly ni. Ɛ yɛn cakɛ kuany wi̱i̱ car rɛ gar kɛl dee ciöli kɛ jiök mi kɛn ji̱ ji̱ gi̱n gua̱n thi̱n. Dee kɛ ciöl jiök dee kɛ bä ka̱m jiök dee jiök kɛ wä cam mi kɛn jiök kɛ cany. Bi ɛn a wi̱i̱ a ŋɔŋ ri ni kɛ social media kɛ thuk thi̱n di jiäk ti te raar ti ciɛp lɛ ni ti jiäk ti ciɛ thim in jaani te bo̱o̱r kɔn. Ŋu ci a rɔkun muc kɛ thitiani te yɛn kɛ ŋu thitiani ŋu mi ci jiäk kɛ thitiani ɛ walɛ run ti. To these 2 years ŋu mi ci jiäk kɛ thitiani kä kɛn jiäk ni wal ma ci ben jiäk ɛn te mɛ leŋ kɛ thitiani. Pɔl yɛn a. Ma mi dit mi te gaat bia wä jal kɛl yɛn a gaat kuɔ tɛt tɛt ni kɛ thuk thi̱n i̱ ciɛp lɛ ni ti jiäk. Ti ciɛ thok biey mi a ruk ko thok biey ko man dɔn kɔn kɛn biey ni a ruk ni bi raan yio̱w yian thok biey nɛnɛ. Bɛ wä tekɛ kulum pɛr mi te thin. Jɛn ta̱a̱ thok thin kun ti ciɛp lɛ ni. Cua na pɔl social media kan wä to̱n nɛnɛ anything rubbish, anything shapeless ba lath thin. Ciɛ anything shapeless ma lath kä social media ni. Thitiani ŋu mi jiek thin. Mi ci thitiani lɛ ben jiek walɛ. Ɛŋu mi nyuth yɛn, what are you trying to show outside? Like, kɛ thin ku ti jiɛk a tɔ ti ciɛ thin jiɛk mi pay dap. Guani jiɛk mi pay dap that ti yɛ thin jiɛk mi thuɔk, gat thuɔk a lueth. Puɔt yɛ puɔl kɛ kɔlɔr. Cɛ puɔl kä kɔlɔr jɛn cɛ dee ben jiɛk ɛ jɔŋ mään kɛn gat ti tiɛn ni. Ci wur lut gɛ dee ŋɔk thin, ŋän cɔl ɛ gat wec nyɛ thiɛn. Ciɛ ma ri ŋuci nɛ ri cuci nɛ tɛmɛ. Kɔ tɛmɛ iyɔ. Mi puɔ̱nydu mi cɛ lɛ ŋuɔnɛ nɛ ala o ci lɛ tekɛ thar tɔɔr nɛ. Kä puɔ̱nydu yɔm ŋi̱c cɛ nɛ o nɛ mi ci dhok nɛ la thar bɛ te thin o. Bi thin ku bikɛ luny jɔk ai ai bɛ luny ni nyiɛdɛ nɛnɛ. Ba mi ci rɔɔdu ku yil. I̱ bi ɛ ku losing weight ala ɣöö i̱ bi loc kä puɔ̱nydu mëëdan. Yee. Thar la kuany yɛn rɔɔdɛ bi jiɛn yɛn. Thin bikɛ rɔɔdiɛn kuany bi jiɛn kɛn. La ciɛ kɛn kɛn mi te kɛɛl kɛ ji̱. Ɛ ŋun ɛmɛni. A tɛmɛ. Ci ciɛw cɛ gua. Ci dhok cɛ gua. Bi nɛn ku lɛl tɛnɛ. Kɔn te kɛn, Kuoth kɛnɛ kɛ cak nɛ kɛ thär di̱t tɔni. Kä cia na ŋɔ̱ŋ tɛmɛ i̱ nyac, i̱ nyac, i̱ nyac, i̱ nyac. Dee ŋäc ni ŋäc yɛn gual a kɛn bä thi̱n nɔni. Ɔ gar ci gat dämaar ni General Simon Kuey ci ciek dädap kɛ cɛ gat wi̱c kaŋ duɔ̱ɔ̱r. Ma ciek yorɔ ben kiɛ ciek nyin ɛ nyaŋ. Yiec kärä mɛ ci bi dap kɛ cɛ kɔkɔ kan ŋa̱c kɔn ji̱ raar.